Pamiarsa, demo anarkis sane mamargi ring ajeng kantor DPRD Bali tanggal 30 Agustus sane lintang polih uratian saking samian baga. Samian krama multietnis ritepengan mangkin ring Bali patut masikian antuk ngemit katreptian Pulo Bali. Manut penggiat sosial kemasyarakatan lintas etnis Yusdi Dias, pikobet inucap dados peplajahan majeng samian baga kramane, mangda pungkuran nenten kapanggih pikobet sane sayan ageng, muatang seseleh, antuk nincapang rasa masikian pantaraning krama Bali miwah multietnis. Weketan dane nugesang, sane patut kalawan nenten pendemo sane nyobiang aspirasi, nanging krama sane anarkis sane nyemerin Pulo Bali. Lianan punika, demonstrasi sane mamargi galahe lintang sampun mamuruk uger-uger, mawinan wates galah demonstrasi ngawit jam 6 semeng kantos jam 6 sandi, nanging kantun mamargi kantos galah wengi, rumasuk anak alit sane sareng ring demo inucap. Para yayarnana mangdane sida ngemban anakipun, mangda nenten sareng ring demo anarkis inucap. Lianan punika, para pemimpin sayan yatna-yatna ngicenin bebaos ring ajeng kramane, mangdane nenten kantos maosang isu sensitif sakadi suku, agama miwah ras. Saya menghimbau pada para pimpinan atau para aparat atau petugas yang pegang mic atau apa, hati-hati dalam penyampaian statement, hati-hati. Jangan malah menimbulkan masalah baru. Jangan sampai menyentuh isu-isu yang sensitif mengenai suku, agama, dan ras, gitu ya. Kami kemarin dari Forum Etnis Nusantara sudah bertemu, sudah berkumpul, bahwa kita semua masyarakat Bali ini mencintai Bali, semua, ndak ada yang ndak. Yang tidak mencintai Bali, yang mau rusuh di sini kan, ya, itu lawan kita. Itu yang harus kita serahkan kepada aparat, dan aparat harus menindaklanjuti, bersikap tegas. Paiketan dane taler ngaptiang, mangda aparat sida profesional ring sajeroning nampenin panglimbak sane mamargi ring tengahin kramane. Paiketan dane taler nyarengang samian tokoh agama miwah krama, ngrastitiang mangda Pulo Bali setata ajeg tur trepti. Andika, Bali TV.